Sleeping Beauty. Ano yun? Ano tarampa? Ano yun, Mark? Uman. Wow, busy ka din. Tinatalo ka ba? Ikaw man, sir. Game na. Okay. Medyo may kaakit ka sa camera. Ama ko, huwag sila gibayag ka tumay chay. Dali ah. Uy, mag-ibayag. Aba na na? Hindi yung umibayag. Parang calling. Ano ma-chess? Naman ka na? Ikaw, Nel. Wait, may sakit ako. Next. Oh, Julie, ikaw Magpakilala. Meron niya. Huli pa lang. Oh my. Saan yung gawang para na saan? Kainit, init. Oh, aside. Tamad ako magkano. Oh. I-upload yun doon na sa FB ra. No. Pinakagwapa sa section na. Ewa ako. Hiya po ta sa camera oh. Ay, wow, harong gani ha. Aron mga langa-langa. Pang Miss Animal Planet. Ay, ba't yung bag ko? Pambahay mo. Miss Mag Gio. Ngane, model. Model na lang ko. Buton tang. Ano yun? Kamay, turn me on. Sexy kita kaya. Sure, dali next ka. Miss Animal Planet. Actually, next. Gagawin mo natin MTV. Wala yun. Namin pagrampa mo, no? Ano naman ay parang... Haro. Wagit ka, tis. O yan, go, Bea. Game na, Dali, patalbugan. Naka-block. Ano sabi? Ano ba kilalik? Sa height pa yan, sa height. Ay, Bea, ikaw DJ. Ikaw na! Go. Ulit. Backlog? Sinil. Yung moves niya. Nauna pa etrang. Ayoko kasi, dapat may kasabay. Shit, one seat to ah. Ina si Lopez. Swagger! Swagger Jagger! Oh? Swagger Jagger! Instead of beach. Ay, mali siya. Video rin eh. Ay, Ronel! Oh. Lip sync, girl. Ronil! Nel! Parang Oh, video na ako. Hello! Di mo na, cellphone na. Parang ako si bro eh. Sabi niya. Hi! Starships were meant to fly. And touch the sky. Wow, gumagano na si... Let's so high. Let's do this volleyball. Bel. Sexy and I know it ah. Gusto mo? Gusto mo, John? Sexy and I know it. Ray! Starships! Picture. May video eh. Video gaga. Sexy and I know it ah. Video Kiss. to. Kiss. Under! Hello it. Sa dyan. Na. Ay, Parang mahula. Hindi na. Ay, rampang. Ako next year sa ano? Mr. and Miss Universe. Mukha mo dapat ngayon.